Pole tunaoga pole ndugu dada, hata sisi tuko na mchongo wa machichi hapa. Masingi, yes, kanifanya medisi ni msee hawe. Ayo doli. Bora umeweza.
Peleka pole pole. Kwa romo ka gorosi. Bob, Bob, pegange picha. Weka picha. Weka. Agaya ni. Tigo ndani ana nyere kende. Da toika. Bob. Ai, bob sikie. Nataka kushuka. Matanga hari ini online matanga kaya. Ada na nobo kule tigo na kule. Tato ko tu mana aku. Ayo nobo jere no kama. Acha ate wengi kuarua ne. Ba keren so jote wengi kuarua.
Katonzo, jacket la black. Ene nyangi omongina. Katonzo. Katonzo. Lakini saidie. Sijui kama nimeshika screen. Jacket yani ya mobora. Listo. Tenemos. Cuando anipe jacket yangu ya black. Ya black. Ile si blue. Ile yani. Hellen Wendy. Ametoka Canada. Amefika Kenya. Thank you. Ndio hiyo. Ye black ile blue. Baba nivae jacket.
Adeno. Huko iko la kembule ya baile. Ila piaji. Unia bija. Laika. Kita mzigo wa ndio. Ndio mweta. Taxi. Labda cheki. Laika. No sas. Gani sas ya?
Konga? Wacha ingie ndani. Leta mesa iguta. Huko mesa iguta. Mana sega sing jamo to kolla mwanje musuuchi maega mwanje musuuchi maega ndemoni ngari mo mero mo wara ngeke maiki
Pangeni line kutoka hapo. Kutoka hapo. Kutoka hapo. Twende upande huo. Ile upande pangeni line kutoka huko. Anza kutoka nyuma. Ndio mai. Fanyie ndia. Songa. You just call me and talk. Fanya ndia. Tengeneza njia hapo. Soka. Naona kutoka. Naona mkitoka. Kama umeangalia achana na mambo na kuonyesha siwezi kushana na hao watu. Sasa waishe nimechoka siwezi kushana. Goja. Suka. Fata line moja.
Mwara mutabu atikende suka mutabu atikende okaransa Ndatata nini sukan mana anti kole anti malaria wa watari tuanja ya nasae kwa tunaposando nasae na ruko
Meseria jete soe minto nyebeke ngatabo totembo muy karase wokonyanyo obonyasi no borobore karasanse wokonyanyo ochire na boko kita kira para ende motivo na para soko boke ekara bakateki to ganya to katenga kama keruko kana bela so ekara anja so mañana tampoco kama chumatari tampoco chumatari
ngora ngi mutakire ko korabo utambe kere birasi biramo goikabi kora tumana sini ni ende ko beke bintu byaba bya ngomo baiso kanga makosa baga linka gwaida Bekera ini muligereria mubere ngora somo choko bekera ini nayo uri kwaro rire tako gendera kubeke cha muororo ayo uri kwaro rire tako beke cha suka koruoro muna bari gere nande bakoronga kuruboshio kimuranje gaki tuabere suka koruoro grocery baga abantu bande barole bantu baminto mbiamono asogo cha sobonge mbiamono sana na bali mwatokonya korusio mubiro Nairobi gochaga iga na inumbi yamono eiwenka nole korale korunka wana rengo mochoko nora na bali moko babanga na inu mbiamono banga bantu baminto so ago chimate ke gutume gokonyangi miaka yaone meke uta ikaranse keruga bagaka manena bangina banena ba ikaranse te tinago chiemete maathe digere gocharogoro akane eyene mini chukwa enene ne karoma mbiaro na barese konye kerugura kibono iga kimuranche onye tori konya konyo kerugo tinago chiemete maatali gorutore mabaga makeigo mumenya bagane bari ba tokonyire pako mubero yo ikirenkaiga korrator na banyane benka na baro batukaribishe batwaro kikende na naso gotwera matense gochia igo oyo misirie kerogo ali ase parking rogoro gali geita mnogo soige parking yale na bogo pike kerogo icho ikaranse oyo misetie kerogo ali ase parking rogoro ali ebirogo mbiro na bogo pike kerogo icho ikaranse lakini naye nyekorocho monto monora sole otagete go ikaransa oko motigere kerogo ekyo ominyokole nte kerogo kende oko gendo ko imokibibero imokikia unando imokerio musani ekende kiaya nkagerete nk'abantu bari barura tamba bagane bari barura tambe nyomba chebe chenu mokoronga kurumaega igase nyomba ekurumoinale no nyomba chobo chenu chire tobese ko migumono nande gwaikirenka to migumono nande gwaikirenka mbiamono asoko baba toereru ekwaya elia getaro nyemoro mogocha mobekero kwenda ali motere ende togendrete kwebanga toba chinkwana tomo murandiri baga barandi nindo chembara na barongo baturi baga nande toba chiba libaga mokwana kege kora mambiaro gereta matero ekwaya eri ngayere gose ekwaya elia getare oh narorire mbaga ndete konya kwebanga banga beko mosikio ikorwabo beko mosikio bukurwa mwanda ko tutumbuisa buna abanchu baere ni baga ndete koligerio moberoye mindo to istario wanja twayo urwa aserira batu arwete nega bago ikatoira nagochio lemereria Gocha kababa toereru abu simwa ikira abu asimwa trenire digere ligochie kamera ibu nebekira abu wono mongina ke mtoto suko chimato tenne biato we miaka yaone menge nkolera tole na kero monda ko restyle yaye
nekaro ya ikeire igo tore merrani weka ngo musikio yo ende
yamone kwa ya getare lakini ko basaba nande momento gotera konde nde tumayo jago kwana no mwatu wakiro kwa eli no mwakiro kwa eli beko gotera konde taike ye moiga endo morandi andre kwega kwebanga oyo minto choice mwango anda osia sole oyo minto choice mwango anda osia sole tima etingo gocha gocha ngega gasende kwa iye gokora kababa toereru getenga nga imole moracha asende kangana baire libaga mwebangire bono moko bataya mna bako buturega mosoe ende tokaribiso yo minto choice mwango atusomere kevunga kama moto abageni libaga watuambie vile walitoka Nairobi mpaka wamefika hapa. Getenganta getendro mobe getreine maegaga na ninda manyenga nomole. Yeso nero mogenya nato buere meringo asina chaye vitare moikato ikale Mungu sotere no mokoko vine meri Yeso nero mogenya nato buere meringo asina chaye vitare moikato ikale Mungu sotere no mokoko. Chinkora chitimogete imeyemeli titaniki Omogoko chinkora chitimogete imeyemeli titaniki Abange barenge imeyemeli koyena konya amona goseka Omogoko chinkora chitimogete imeyemeli titaniki Omogoko chinkora chitimogete imeyemeli titaniki Vide meri Yeso nero mogenya nato buere meringo asina chaye vitare moikato ikale Mungu sotere no mokoko Vide meri Yeso nero mogenya nato buere meringo asina chaye vitare moikato ikale Mungu sotere no mokoko
kumegetare nechinguru ebirero abake nabanene ubugima bukaera ebirero abake nabanene ubugima bukaera Lidemeri Yesu Yesu nero mogendia Natobu meringo Asenyanja yebitare Toika mungu Totere no mokoko Lidemeri Yesu Yesu nero mogendia Natobu meringo Asenyanja yebitare Toika mungu Totere no mokoko Lidemeri Yesu Yesu nero mogendia Natobu merindo Asenyanja yebitare Toika mungu Totere no mokoko Lidemeri Yesu Yesu nero mogendia Natobu merindo Asenyanja yebitare Toika mungu Totere no mokoko Biamono asukaransete noroche kwa yendego soa Naboko na konyegerio kugoreko ero yokwetere na rutakoreki Oyo kwethere tari konyegere nunare gari tari konyegere lakini asukaransete kwa nyegerio kugoro kwa boringa kyo kugoreko ero yokwetere na rutakoreki Oyo kwethere tari konyegere nunare gari tari konyegere lakini asukaransete kwa nyegerio kugoro kwa boringa kya maene moyonde Ninu nganya Oicho bwateri kondo tusabere okalibise barandi bande bonsi balega iga alabu togende genteke nga Abantu ba mintumbi ya monaso bolemereri na arunenga mwato erere bia sana Nyasaye nere ngwanchere mbule yete endo moyega Ubo mwana ere niyo ere buya togendere ko baba to ereru Onye toikaransi ya na boko ligeriwe kero goikaranse to baise kole mereri mono ko umieta sole fundi wa mitambo weke ngere hiyo Hatutakuwa na huzuni, tutabasamu milele. Yesu akiwa jemedari, hatutaogopa kamwe. Yesu akiwa jemedari, hatutaogopa kamwe. Tutaingia kwa shangwe, mji ule mtakatifu. Hatutakuwa na huzuni, tutabasamu milele. Yesu akiwa jemedari, hatutaogopa kamwe. Yesu akiwa jemedari, hatutaogopa kamwe. Tutakanyaga taratibu kuingia jiji lile. Tumealikwa sote ndugu, usisite itika wito. Tutakanyaga taratibu kuingia jiji lile. Tumealikwa sote ndugu, usisite itika wito.
tumealikwa sote ndugu, usisite, itika wito, tutakanyaga taratibu kuingia jiji lile. Tumealikwa sote ndugu, usisite, itika wito. Naye Mwokozi Yesu, na tule vinanda vya mbingu. Naye Yesu, na tule vinanda vya mbingu. Naye Yesu, ndugu yangu jiandae, tuingie mji huo, tutapangusa machozi. Naye Mwokozi Yesu, na tule vinanda vya mbingu. Naye Yesu, na tule vinanda vya mbingu. Naye Yesu, tutakanyaga taratibu kuingia jiji lile. Tumealikwa sote ndugu, usisite, itika wito, tutakanyaga taratibu kuingia jiji lile. Tumealikwa sote ndugu, usisite, itika wito, tutakanyaga taratibu kuingia jiji lile. Tumealikwa sote ndugu, usisite, itika wito, tutakanyaga taratibu kuingia jiji lile. Tumealikwa sote ndugu, usisite, itika wito. Mbuya mono sana. Onye toliko nyagerio kugora sole kaekero nayo kurale sanduki munaere niareire tokonyo ibagario konyagerio konyagerio motu kosoko chinse chibono tigankalibiso Malaysia Steven Yayemi akalibiso mukwani wili tukatu sabira tusomere kefungo arabu tumaye koranda arabu ati moli Steven anjobu ate microphone mbuya mono aseri baga na ande tigamba ina mbuya mono baga ni mwaikira senka yomo wa kanyabuto asengi yokora ku mwana oye igo abamwarurare nange na batware ko baira mbuya mono asengi ncho yo bwanja ni obonge mwaorokiri chikwaya ini kionjo kesho ntobwati nkwana chikwaya moichore nandi ni moko igore kuwanda igo amatera no arago chakobucha nkwana ntokabwati igo bano mambi monyorwa kinga kiechiga ningaliganie morandi choice nabona go sabote gocha toike bunga kemo asenye ncho yo koleto boremu asenka ekiagera kinga kiechire cyobukendo bona asenke yeiga baganetio koremio konene no koremio konego korwa se amarika machenu igo no turanyoro bari mukorwa choice karibu sana bia mono Malaysia tigamba kwani aserie taria Yesu abatore moyo bwairire bia more bia mono kiagera rende no nyatu akwireiru na bere bia tokwananie ditanganio yo minto choni na ali spore sana kiagera ayana bago chachinga kiotakagireti bone family yose na barare gote apore anderende omwana otonyorire bwenge nchenene
paka nonya nintu nabo toigwete ngase chinkoro cheito ntoli no magoko igo tole na mariga manene ase ngencho chingaki chitaiyo naroriro yo minto tenisio nyamo tokora nere miremo mona nagweseni sana bono nabo maete ngamarandi ainkuja bwatore biya na endo ntumere go chekiri kyane nyatome go chi America bune bwanere mbia mono sana ase igo monene tigaba seni bono tumia mieto sabe ase ngecho someke bungo mocha ntata nyasa ore igoro twari bakirerie tari aho twagwakire mbia mona asekera ringana aekero torasobwe kugwense to chandegete na makweri amanene omwana itoyo abeiro gotosirera nyasa ito gwakoriro gwanja kwao miroberi nonya yabeire metambe monene gwakoriro gwanja kwao twaroriro omwana ito na maiso bono tata nyasa itigo bakwekyagera ya namaraba aba batigarete bare moyo twababekira sama bakae family yonse ngima basesenio batinya mariga nyasaye buya bwago tigaboto isane goikamambia kero omwana akogachwa bonane bwao bororekana na into abatore moyo tumanya so mwana achire na into na turagende wano gwanja kwao tigagokore kasi ritare Yesu mutoria amen wana makoyo ne choni na babire igano yo mintarisi Biblia ni gegoteba ngakero turasense na maene gotokororekana bunege sicha na ende kego sicha buya giasira amari kamanya goteba nga asense ye tomenyete morembe toya abana banyasai ebukugero tabangese negote abantu mbakune bichuni ekero kori eliasigeta bya Isaya lakini nintayetendete kebungo monene nyasago tabanga ayomo nyene kera oraso bwiko bwense tori komanya ritu kongandirieri lakini bono nabo totagete ku examine gose tuo chintu abanyene tomanyega ataiseito korutorororo paka nchengo kwana nkoruando ekereta ke kayane raike neba mataro ndigerere tigonkomya migandu toro tachonduo ekyagera ndigerere tikende nkeri ara akore ekyagera chingaki cyane cyakorire gento cyahikire iga abana banyasai tagete ko bare minga gotora chitage kachinke bwango igomo rwoto itongo cyare asegetabiye Jeremia 31 olyo bwateke bunge kina nyoso kichimyorogo cyaho gasome erinde ko rwaroroto iwinkige gokwana babo minto tona goteberera korera egentora akore no komosaba nyasaye abo batigaira asore na bwabaho bone bukoyo teba ya Jeremia 31 kebungo kya 16 ewe teba mangana reiga somera abuchaki bono some biyobeke bikoba amabuya kigima osokya mangana ibuna reigo ebano teba bano naende ayanaro omone nagoteba tiga kolera monoiga bona alisio minto amono yo minto muna mwakweru choni takolera monoiga takoyeria mariga ekiagere meremo yaye ne meremo ya ino ekiagere meremo ya ino tabarende emeremo yao nenyorerwe engeria yaye abana banyasai nabo tokoibara abana naenda abana barwasa amaboko itorito tancheti bono tigamba tebi nono mugako yo moche tokorwe skimu alia nyansiongo igoro gakona korigie nchera ngache buone erinde nchiko mugambira kinage karo igante batingo omwane nyaroka na nchenga tebo maene munambwate nyaroka ya monka bora nganya ndi nare gotingora ganyore no mbatato igo nare koigubiya egekogera omwane nyaroka bana banyasai iga gokorusinse omwane nyaroka iga komanyeteri tokorokwa no mwakere simi botuko iga correspond naji wakero mumurone rina arwarete moisone okombori nga mama lero nechitarikire ngoko bori kibesa intabi bono narenge gokungo nkonya arenge lakini yare kobo moiseke igare correspond mara moja atebyo mosacho nga chise chira rinchete nchikora mama tigango tebi chonyo minto ekeboke kegia konyorire no korero konene egekogere moisekoria erine ndagera ya tokwereire amaene onyagento gekare gyokorero konene erinenda takorera mono takoyeria mariga emeremo yao nenya oraria ngeri haleluya amen engeri takobo kaiseke kande gakaro gatutinya mariga bagakabana kimoigweta abaisike babanchete nana kobeka gekoro to yache mimone lakini chisuti sato nacho nchiko yuli beronga nkieke bono mugakone abye ka se twaro che twibero to bukambani kieka kana abye koko egwe bintu
yani kumba abaiseke igo banchete abaiseke banchete abagaka abamamanya muna abaiseke babanchete ngakitaho kora tobaura abaiseke ababono into konyara lakini ekiagera manyinga igara saba ise bono igwa takorera mono takoyeria mariga meremo yao nenyorerwe ngeria bono teba mam abo nabaira nekorwa ase oyo Nyasaye goteba nonya bararire nonya bakure one time mbairane haleluya oto Nyasaye teba mbairane omwana itontomarora ritukonyorege no kwegena goikatomorore bono Nchoma nene na kwani Nyasaye obekire se yotebire nande menta baba 17 ikitako na gonta 17 yebukunengima baba ya 17 ngokoreraki naende ngoteba iga ogosemeria kore ase ama ogosemeri nkoro mama beka kiria ogosemeri nkoro Tony ominto ogosemeri nkoro tobasa gosiria ogosemeri nyenyaruka yao yakure ogosemeri nkoro omaeta nona abantu moko na korera ayembekera mangana igwa teba bono ebibiri niga goteba Jackie anza vizuri chaka naende ngoteba iga igwa bibiri goteba naende ngoteba iga ogosemeria nkore aso Tony ominto na alisho minto gosemeri nkoro asore gosemeri nkoro abana banyasaye ogosemeri nkoro omwana orarire lakini Nyasaye natige Tony na alisi ko batigo gosemeri nkoro bono teba asore ase amatuka gochigocha bono rendari sina bare gocha gotome beso nyoro ragere lakini igotari oromo eri bwomogima nakinkoro teberia basubati amoko genda family ngobwate mwana kamo ngana ngo kwerora Nyasaye nkoba igano gotigera njena gotebiri mama mambi na mambi tomanyetie kegocha bwato kabana mune soni oyo koye kimiora iro yo gotigara segetaria Yesu gento keke magotote abagaka to abana muna chinsa chiro ekiagera abana no mwando okowa Nyasaye aseigo batigara bagotolemia oyo gachire ondatigara gotolemia oborimo gosoma ene ototebinga na ibo ira abana bakorete metumune biungureta abuna abane ni nyibora 10 intigere mambi mbokia segetaria Yesu abwogo sekera barire chinda mami kobeka bare kisabusuta obe nkorerore gosokiora maiso isikomu na mena tiga ngotebi takorera mono iga Tony ominto takoyeria mariga Nyasaye na gwakane Nyasaye na koengeria omonene tagogotiga asama tukagochigocha haleluya amen na bora rora torora bono iga lakini amatukagochigocha Nyasaye na koengeria tokuna memo ina iga torwa tokore amaene Nyasaye gotebana bakure mbare neri bari okoboka ekiagera bikuteri kongainereria ebukugera tabanga Nyasaye oito nerora totinya ayaika etabyo komanuka baba rosiri na moja kebungo isato kanga gweikiro nkorero ngokorero ndo tari bono nkare na mambi neri tuko eba pero ebere naya okomanuka 21 kebungo kya nenye tobwato kera mangana yo mama to komanuka chaki abwaso kabwate to kaboko mwiso bono mama soma ngakige kare ko bugayo kweli okineneri ko gwase kero kyobo goto sabera mangana atatu kurekane nkaigwa eriogiri nene rikorwa ase kerogo kere kyobo nene Nyasaye wateba Yohana korika nkaigwa eriogiri korwa ase kerogo kere kyobo nene rigoteba rora obamenyo bwa Nyasaye nigobore amana mwanya bantu ere namenye amona bana Nyasaye watebere namenye amona borobwo nababe abantu baye ebono na Nyasaye omanyene nabe
amo na barabwo Nyasaye monyene na onye togo chigokwa na evanche nina matumaini siku moja Mungu wetu akirudi Nyasaye na bamo na intwe na amenyamo na intwe egetogero ira amorogia bwatokera onye ko bwatenda mwamu bwatokera na ande tako ne kongacha bante kenyoro bwatoka mongachi tako genda iguru chenago tebi omonto manyeta bantu Nyasaye se chinkoro ngacho isi akorigereri buno morogi indi na akorigereri kere kieke aye omonene gateba nga Nyasaye oli ore iguru na abama na barobwo kwana mama kwana ayokore ere na tinyekera riri Nyasaye oito na tinyekera ririga korwa asa maisabo amakweri tako bono nyangake nonya no kweumia no sokorera kosobororo tibiko bao oro Nyasaye nakwa no borimo mangana ya toko na korera nga baba igoro ya tata kerarache mangana yo korera tayo karageto ta koigweka abana baito bakwete babanyahera baba chinga kichiri yesarache ntororane na maisa totera haleluya togendenga ekiagera no chere myosa gosoma 31 kebungo kya yosoma 13 egotabanga baiseka bekungi gochimotare gonsomere kibagenda nakyo ana tiga soma gweka tabuleti asa 31 kebungo 13 yani nkibona goteba na bora nyomo ise koito garengo mwekungi Nyasaye moirire enkikiaba eteba eria baiseka bekungi batenge na bagoke abana ba Nyasaye bono nkorera tore ritukorera yesarache abaiseka bekungi amaene mbatenge nande babe no magoko amina ebono ngai gwachi kwari mababa abantu abakena abagatu igwa abantu abakena abagotu na babe no magoko yani moigwete ntonyare korera moigwete kero tora kenseyo paka abagotu tora smile buna chitoi mama ekiagera kuyaba korintego tabanga na tonchoro mara moja okomia minokora mukyabana ba Nyasaye ina tobekero cyanga kindabu aba bari bakoro kwabege nimba tera haleluya bagendeka bona onare gukora ngo tebichoni mwana ominto Nyasaye tigago konye agotinya mariga ekeranye kenekeroro lakini kwa imani tiga Nyasaye agotulise endeye ya ibore tarisi endeje maeta basacha inuma maeti munatoko bina igo moigwete view sasa moigwege nteke mora sokya maiso isiko bono mo komanya chinda cheito chiria nyegete monene tiga basesenie asobo tuko amone mambia Nyasaye mboroko boko barandi baracha monene abaeseni elieta lya Nyasaye libako tigansa basenge chokora omotongi tata Nyasaye enkeye igane familia ya Kiyondi yanyorira abakong'o babone no mwana oito abeiro kurare sanduki moise komunya twasemera tio moise komunya kieni omonene kwa mwanchire bono kwa moirire omonene Nyasaye gotware gosaba ng'enyangi yaje mambia kabagocha oekero yo mama aberanchira kero yo maike biya atuliye nyangi yo mwana bagokoro koba kwa kororekane Nyasaye buya bwawo botobeka sobo tuko amono kobo kuyaga senkeye monto tabasa gocha na marwaso gocha gochande family twabagi keiria bagotinda serie tali aho Yesu bacha no morembe monya mabera mange nyangi yo mwana be karabu maambia kera koeniwa kobago kwa kororekane ne rietali aho libako buya bwawo botoisane aserie tali Yesu motoria amen bono nabera nyarekana aba koyone maambia nabo Peter ntwa kwana komo na motebia nga mambi tinkoba igoni gonda chake sabari botukomambia ngike Mombasa sengenje yesemina yabakungu igo motando cyaba koyone mobara ninkana abera nemeremo nachire Nyasaye tigaba esenie mwana atinde kuna maskani elieta lya Nyasaye libako bia mano molisia nchwango onko elikonde bia mono mongina asamangana maya kwa rule bona MC you can take this nande bono naicha nacha gosalia mangana kwanrwa yengenjo kolende nje namo kalipisa tikatoka legendo kieke tokendre tore merrania yake tore ngakito koltima etia somo aka Jackson intabagenda ekeronta morochi bona stwe ikirengo sabo moaka Jason Nyorondo nero moaka bomo chioyo achiche
akwani abageni abakaribishe na ndu wanja atwarokia bamwabo ende turuchinkwana ibere gatogenda tujigotimoka. Abageni bali mwaru Nairobi, karibu sana, na sijui kama kuna bahati yenu ambao waelewi hii lugha yetu, na kama wako nichulizwe ili tuwe tukichanganya hapa na pale tuwe pamoja. Oyo nere chaso ni orondo nere mumurumu abo jonyo manne kwani nga abageni bacha singa yaino. Hata ngawa niko na huzuni nyingi, nitaweza kuongea kidogo tu. Hii familia ina nguvu sana ya kujisaidia, lakini Saitani ako ndani. Kabla sijaongea, wacha ndugu zangu hebu kucha. Okay. Mimi nina huzuni sana kwa mtoto yangu kupotea, lakini kawaida tu tunajua maisha iko namna hiyo. Mimi vile mliambiwa, mimi majina ni Chaso ni Orondo, mimi ndio mkubwa wa hii boma ya Kiondi. Sasa mimi naambia marafiki mmekuja hapa, asante sana kwa kutusaidia kwa njia ile nyingine, aita material or in any way that you have supported us. We sincerely thank you for supporting us, especially the media. The media, I've been seeing them since the beginning of this journey. So I most sincerely thank you for supporting us up to this moment, and I think you have actually helped us. Kwa hivyo mengine tutazungumza pengine kesho, lakini kwa saa hii because of time I should say that thank you very much for everybody who is around, especially the media, our relatives, and the others. I congratulate you for coming here today, for consoling us. So thank you very much. These are my brothers. They can speak their name. John Oro. Asante sana ndugu yangu Jason. Kwa kweli sisi kama familia ya Kiondi tuna huzuni kwa sababu tumempoteza mtoto. Ni mtoto aliyekuwa wa kutegemewa. Ni mtoto aliyekuwa muhimili katika familia yetu. Tuna huzuni. Sina maneno ambayo ningeweza kusema ama kuelezea, na hasa wakati huu baada ya ndugu yangu mkubwa kunena. Nafikiri sisi ndugu wadogo huwa hatuna mambo mengi. Ambayo amewaambia mumekaribishwa. Wale ambao mmetusaidia kwa njia moja ama nyingine, wa ng'ambo, wa hapa nyumbani, wote marafiki, relatives wote, na kila mtu umefanya sehemu yako. Tunakushukuru sana, na pia kwa sababu tunajua kesho tutakuwa na nafasi ya kutoa shukrani. Sitaki kuongea mengi kwa wakati huu, ila tu nimtambue ndugu yangu mdogo kabla sijampatia baba mzazi nafasi awasalimie. Ndugu yangu Peter, karibu. Thank you my brother. Mi kwa majina naitwa Peter Kiondi. I'm the last born in this family. So I also want to take my gratitude to thank the people who have made this program very successful at this particular time. So tunatoa shukrani sana. I want to thank the international community, all people wherever you are, globally. We want to thank you very much. You really helped this family very greatly. So we also give you a big thank you for the work that you've done. I also want to take this opportunity to welcome all of you tomorrow, so that we conclude this journey together, and we appreciate you. So we shall have so many choirs, and this will be a good preaching ceremony. So you are all welcome,
karibu sana, and feel welcome. I also want to thank the media for taking your time, because this has been a long journey and you stood with us. You've really covered this event, this tragedy very nicely. So I want you all to thank you very much for your cooperation and for giving us to the humble time that we deserved until we have reached this particular time. So thank you very much and welcome. Samahani kidogo nilisahau. Jina langu ninaitwa David Getubo. Mimi ndiye ninamfuata John. Alafu huyu ndiye mkubwa zaidi. Na kulikuwa na mwingine lakini ni mwenda zake. John. Amjambo. Kwa majina ni John Nyabuto. Mimi ndiye baba wa Wendy marehemu. Na wakaribisha hapa, feel at home, na nashukuru Mungu kwa sababu amenisaidia ama ametusaidia zote, hasa mimi na mke wangu. Tulianza safari ndefu, tumezunguka tukazunguka inchi mbalimbali, inchi za ng'ambo, kwenda kutafuta mwili wa mtoto wetu. Na namshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia na tumefaulu, tumeleta mwili. Nanyi nawaambia asante kwa kutusaidia kwa njia moja au nyingine. Na wakaribisha kesho ili tumalize sherehe hii ya mtoto wetu. Asante. Asante ndugu yangu kwa hayo. Kwa hivyo sisi hatuna mengi, ni hayo tu machache. Nafikiri wametujua. Pia kesho kuna nafasi tutaongea. Muende vizuri, Mungu awajalie. Mbiamano, na kuna wale wageni ambao mlitoka Nairobi, ningeomba mmoja wenu akuje asalimie waombolezaji. Wale wageni ambao mlitusaidia kuleta mwili kutoka Nairobi, tafadhali mmoja wenu akuje asalimie wageni. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Biamole no nyiro bakungna batu kwanani njege ntonda kengambi yamuno asababu umubere so rure natambe ndwa bwata matumaini nga umubere noru Canada oije pakaka, lakini goetere seme bango ya Nyasaye munaigole temerangu kuchakira lya pako ukaika Nairobi ukaba received ukairuri funeral mpaka muna tuwa Nairobi rero tuwaika gaiga buya na utaratibu etongwake na Nyasaye nga mbia muno na ndege ntungo sabangiringa totwara obotwereru kuruna matanga jagite maete ngwa botwereru ebro litukeri eri mondi kogera tusali toba batulivu mambi toya ni umwana oyo iga umwana oyo ne buya iga narengo muya matanga agenda buya tomanya nga twamwenire na masikaniaye nje timbwatia mange egento ndabatebi ngambi yamuno mambi na itora kwana yararo mbia muno. Thank you okoranga tambwatitie kine muri cyo chire kondigo chimoinali bono okoranga ngukora tole ne jinse chitoko kora timaithinga mogeni ondole gaiga utageta kwani abantu mambi chikwaya chire chinyinga igotoko bakaribia. Karibu sana. Sina program yoyote ndio maana naenda hivyo. Nami nimeonelea jioni ya leo nikaweze kutoa rambirambi zangu kwa Auntie Alice na Uncle Nyabuto. Kwa majina ni Askofu Kaunda Richard. Nimetoka Kisumu. Ni kwa sababu ya my cousin. Ni vyema tumemfuatilia katika hali ngumu umepitia. Mungu amekuwa mwema, mumefika salama. Tunasema Mungu apewe sifa. Langu kama askofu ama muhuduma naweza soma tu Isaia chapter number 59 verse 1 and 2. Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata liweze
kusikia. Biblia inasema ya kwamba mkono wa Bwana sio mfupi, na kweli tumeuona kwa sababu mwili umefika Canada, sio hapa. My aunt travel almost 6 countries ndiye afike Canada. Imegharimu mkono wa Bwana, na tuko hapa kusema ya kwamba Bwana akainuliwe na akapewe sifa kwa kukamilisha ama kufikisha safari hii mahali imefika. Itakapokamilika siku ya kesho, tutashukuru Mungu. Wacha Mungu akaweze kuwabariki. Nimesema haya, maybe kesho tunaweza kosa nafasi, na ni vyema kushukuru jioni ya leo, na nimeshukuru ndugu yetu kwa kutupatia nafasi ili tukaweze kusema. Kesho tunaweza kuwa, kesho watu ni wengi wanapenda my cousin, watakuwa wengi sana, hatutaweza kuongea sisi wote, lakini funza hii tumepata jioni ya leo. Ninasema Mungu akaweze kuwabariki. Niko hapa, nitakimbia nyumbani, ni hapa Suneka, mimi Enjono Monjari. Nakimbia nyumbani, alafu nitarejea kesho kirasmi kumaliza safari ya my cousin. Mbarikiwe. Kisii TV, Mungu awabariki sana. Nashukuru Mungu kwa sababu mko live. Mungu akaweze kuwabariki na akawainue na watukuzwe. Asante sana. Nimeomba nikaweze kumaliza kwa maombi. Wacha tuombe. Baba, ninakushukuru, ninakuinua. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, ukatawale, sifa na utukufu zikakuinulia Jehova Jere. Tunanyenyekea jioni ya leo Baba, tukisema safari hii imeanza mbali na imekamilika Bwana, kumuona my cousin katika mahali hapa Bwana. Nasema wewe ni Mungu Baba, mkono wa mwanadamu haingewezekana Baba, mkono wako imewezekana leo Bwana, tuko mahali hapa. Safari hii jinsi ilianza Jehova Jere Baba, ikaanza kwa ukamilifu, kwa upole. Hivyo ndivyo naomba usiku wa leo Baba, itakapofika kesho, mipango yote Bwana ambaye imeandaliwa mahali hapa Bwana, ninaiweka mikononi mwako Jehova. Hapo kaweze kutuongoza. Kama wanadamu tunaweza kuongoza vibaya, lakini tunahitaji Roho Mtakatifu hapa kaweze kutuongoza. Itakapokamilika siku ya kesho vyema, sifa na utukufu za kurudia hapa inji nzema. Hapa itaweza kuwa mahali hapa Bwana, wala ambao watasafiri Jehova Jere hapa siku ya kesho Jehova, tunawakabili mkononi mwako, tukipinga ibilisi wakati kama huu Bwana. Ndiposa mahali anainuka na kuleta utata katika usafiri, tunakemea Jehova Jere hapa kila nguvu za giza ambazo zinaweza kuinuka na kuleta utata katika safari zao, tunapinga na kukataa katika jina la Yesu Kristo. Hapo katawale, maana wewe ni Mungu Baba. Mambo yote tumeweka mikononi mwako Baba, ukaonekane, ukatende Jehova, utakapo wafariji Bwana wa majeshi walioifiwa Jehova Jere hapa wakaweze kufarijika. Sifa na utukufu za kurudia. Tazama, kuna wale watakuwa mahali hapa, kuna wale wanasafiri wakirudi Bwana, ndiposa wakaweze kurejea siku ya kesho. Wote Bwana na wakabidhi mkononi mwako, ukawatende mema, ukawaonekanie. Tutakapokutana tena siku ya kesho Bwana, sifa na utukufu zitakurudia. Ni asante yawe kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Watu waseme amen. Mungu awabariki. Mbia mono. Mefunga mkutano. Mtamruhusu waongee? Ruhusu waongee.